Hola culeros, los saluda el antiaudiófilo. Pues me has de creer que andaba con la angustia por descubrir realmente qué pasa cuando conectamos a nuestro sistema de audio en casa, una salida en línea o en su defecto una salida de audio jack 3.5, ya que como lo mencionamos en un vídeo anterior, los audiófilos indican que al conectar un amplificador de audífonos a un amplificador de bocinas por la salida dedicada exclusivamente al uso de auriculares, se envía el sonido doblemente amplificado a las bocinas y que esto causa una saturación en el resultado final del audio. Es decir, que la manera correcta de conectar un preamplificador o un DAC con función de preamplificador a un amplificador de poder para unas bocinas es mediante la salida en línea RCA y jamás nunca de los nunca por la 3.5. Dicho lo anterior y debido a las dudas que me han surgido, hemos cambiado el método de evaluación de estas pruebas de cacharreo. Ahora en lugar de utilizar el micrófono como capturadora de sonido, utilizaremos la tecnología más avanzada en los laboratorios del Pájaro Networks. Ya contábamos con estas herramientas pero el par de pelotas que tengo me impedían explorar esos recursos. Ya anteriormente te había platicado de que cuento con una tarjeta de sonido la cual además de servir como DAC, también funciona como interfaz de audio para hacer mezclas de sonido mediante entradas y salidas digitales y análogas que tiene el aparato. Y por si fuera poco también puede enviar la señal de audio a un amplificador de poder para de ahí sacar el audio a las bocinas. A verdad, de seguro ya te me andas encuerando. Si quieres saber cómo realicé toda esta conexión, lo podemos hacer en otro vídeo. Por lo pronto vamos a las pruebas que ya me puse horny. Perdóname mi amor pero sigo sin notar diferencias XD. Es todo por el momento, seguiremos informando.